Ke karaha zegny izy e fa azazonao donc resaka iny fa andra ty fa mandeha tegna efa karaha anao mbola tsy nandeha l'école Sako sy nandeha nianatra ako. nagnino ko e nagnino koa Efa mpianatra anao venjana baolina tsy maninina akory. zegny fononao isan'andro zala ino koa raha tsy andehananao andra zay fa tokony apa l'école agny anao andra fa amizao Tata tena tsy maninina be ny zaho mpampianatra tata fa resaka neuf foana nyteneniny. nefo eza koa manao de ohatra matoa izy mpampianatra zegny afa edy fianarana nataony nilaligniny na viany nandeha nampianatra anao Za zao nianatra tamin'ny tany latsinainy de resaka 3 fois 3 9 de napitsony inzay misy an'izany hoe 3 plus 6 9 de napitsony inzay izy mbola hoe ozy izy hoe 12 moins 3 9 sady mandainga be mihitsy izy tsy maninina 12 moins 3 ou 9 tsy marina mihitsy izy mandainga be mihitsy aza koa misy an'izany karaha marigny fora volagniny tsaiky ty 3 fois 3 9 6 plus 3 9 12 moins 3 on 9 resaka 9 fo zegny andendaniako vola andegny fakeko kolazonao so ihany anao tsy nandeha nianatra zany koa zay ko sady aleo fo e mba tsy lany vola amin'ny écolazy koa ne za amizegny azafady zokla tsy hoe mijabajaboka mikoragna anandre fa mpampianatra anjare zay reo maheo e satria ity baka mbanefaka anao mba voe nefa ne ala mariny sintroko mba mahe mpampianatra karaha zegny aminao maizy any fa samy mianatra zany kanao fa zy tsahera alo fontsia mba eritserety edy lundi 9 mardi 9 mercredi 9 fondendaniako vola ambilafo zany ko ato e sady za mba tsy lany vola ny écolazy marigny anao mba vo e mampianatra zanaka anao agny zay ampampianatra agny mba mianatra koa agny mianatra izy raha ianarana ko 5 plus 4 9 10 moins 1 9